Di aneuk dara awai teungku le salehah-salehah ngon dari-dari. Di aneuk dara lawét nyoe teungku le dha-dha jimeukat apam olet iyok-iyok boh giring. Artinya apa? Semakin majunya bangsa, semakin modernnya masa, semakin canggihnya teknologi, semakin hancur pula generasi geutanyoe bangsa Aceh, mak ngon ayah sekalian. Untuk peserta terakhir, kita panggilkan peserta yang memegang nomor undian 056 atas nama Teungku Mastur bin Saifan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله المالك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الأخيار أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا في جحر ضب لاتبعتموهم. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Takzim dan takrim kepada Al-Mukarram Ayah Rohani geutanyoe bersama, itulah Abu selaku pucuk pimpinan Dayah Al-Madinatud Diniyah Babussalam ma'a keluarga. Takzim dan takrim kepada Abah ma'a keluarga. Takzim dan takrim kepada Rais Am ma'a keluarga. Sekaligus kepada gurée-gurée geutanyoe nyang mantong seutia neupeurunoe geutanyoe nyang bernaung di bawah panji Al-Madinatud Diniyah Babussalam. Baik nyang seumeubeuet uroe maupun nyang seumeubeuet malam, baik nyang mantong sidroe ataupun nyang sudah berduaan. Dan penghormatan ulôn tuan setinggi-tingginya kepada seluruh para talabah, para hadirin mak dan ayah nyang ka berhadir pada malam yang sangat berbahagia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe sabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah. Di saat geutanyoe tablib mata, tabuka mata hati dan tatilik deungon kacamata iman, maka le that ka uroe nyoe teujadi goyang gaé di dalam nanggroe geutanyoe bumoe Aceh seuramoe meukat. Seiring berubahnya perkembangan zaman, teuntée udeb uroe nyoe hana sa lé ngon udeb jameun. Di ureuëng awai masa dilée mantong geupajoh eungkôt masin ngon kuah ulubi. Di awak lewat nyoe peue peugah hana lé level. Watée takalon bak HP, ituléh caption lagi jeuet KFC. Di aneuk miet awai teungku rata rumoh, rata meulasah, dihafai Quran, dibaca sifeuet 20 meunaat Nabi. Di awak lewat nyoe, aneuk miet lewat nyoe, gadoh Ibrahim di adé goe di bawah wifi. Di aneuk muda awai teungku le taat-taat karena lam hati na rasa teumakot kepada Ilahi. Tapi di aneuk muda lawét nyoe le bangsat-bangsat lheueh mabök, iteumé ceuret bak peunteue judi. Di aneuk dara awai teungku le salehah-salehah ngon dari-dari. Di aneuk dara lawét nyoe Teungku, le that-that jimeukat apam online, iyok-iyok boh giring. Artinya apa? Semakin majunya bangsa, semakin modernnya masa, semakin canggihnya teknologi, semakin hancur pula generasi geutanyoe bangsa Aceh, mak ngon ayah sekalian. Maka berangkat dari situlah tergugah hati ulôn tuan untuk mengangkat sebuah syarahan yang ka lheueh terbingkai indah dengan tema Aneuk Aceh Gabeh Laloe, Hana Lé Jipakoe keu Ileumèe Agama. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin rahimakumullah. Meunyoe tapike keu bansa Aceh uroe nyoe mak meutuwah brat that ka péng pho, ruyang rayo meujawo-jawo, tigoe-goe taho, peureuteh lagèe kaméng pho, ipok lé moto. Pakon lôn tuan peugah meunan? Takalon uroe nyoe mak pergaulan bebas rata jeuet sagoe. Peulom uroe nyoe kana istilah pacaran, meunikah hana ka jeuet meu-um-um ngon mamat jaroe. Jamban ka uroe nyoe nanggroe geutanyoe. Di aneuk agam pih watèe jak bak jalan, taeu luweue teupriek-teupriek ka lagèe keunong goe gajoe. Di aneuk dara pih hana peue tapeugah, teungku, ipakèk luweue keudak meucak beulukat meutumpok. Nyoe ban ka uroe nyoe generasi Aceh geutanyoe mak bang tuah. Pakon ék teujadi uroe nyoe lagèe nyoe bak nanggroe Aceh geutanyoe? Jawabannya karena aneuk Aceh brat that ka laloe han jitem pakoe keupada ileumèe agama. Pakon keu jeuet laloe? Sesuai dengan firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya mengetahui tentang yang nampak-nampaknya saja daripada kehidupan dunia, sedangkan mereka lalai daripada kehidupan akhirat. Ateueh nama ka teunang udép lam donya ka bèrèh teungku, hana peureulèe pike keu nanggroe akhirat, mubedhôi pih. Nyoe leubeh-leubeh mak meutuwah uroe nyoe kana HP ka mudah.